Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Father. Si le tuzan caan zong Bawipa nih caan kan zaangfah i zan hnihnak caan donghnak kong he pehtlai in Noah bantukin tu hi tlang Bawipa nih a ka fial bantukin tu zan hnihnak caan donghnak kong he pehtlai in live ka van thlah khawh ṭhan. Zohtu vialte Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Nizan zong caan donghnak kong he pehtlai in a voikhatnak introduction a tlangpi in ka van chim i mi tampi zong nih nan zoh, mi tampi nih thazaang nan lak. Nan thinlung ah Thiang Thlarau rian a ṭuanmi ka hmuh i kei zong tampi kai lawm. Tuzan zong Thiang Thlarau nih rian a ṭuan rih lai i mi tampi nan thlarau an hloh cuahmah cang hna lai. Amen. Thiang Thlarau a comi hna, Pathian biatak a duhmi, Pathian a dawmi hna hi caan donghnak ah cun Thiang Thlarau nih nan thlarau kha mei a alhter cuahmah cang lai. A tha a ṭhawnter cuahmah cang lai. Cun fiannak an pek cuahmah cang hna lai. Ralṭhatnak an pek cuahmah cang hna lai. Hallelujah. Nizan zong mi tampi nan thlarau mit a au. Fiannak nan hmu. Nan ruahnak nan thinlung ah rian a ṭuan tikah kei zong tampi kai lawm. Bawipa a si. Amen. Bawipa lawnglawng a si. Kannih cu an kan fialmi, an kan theihtermi kan chim, kan aupi lawng a si. Kan tuah khawhmi zeihmanh um lo. Kan tuah khawhmi zeihmanh um lo. Kan ser khawhmi zong zeihmanh um lo. A tlam kan tlinter khawhmi zong zeihmanh um lo. Bawipa lawnglawng te a si. Amen. Nizan zong caan donghnak kong he pehtlai in introduction ka chim tikah thluachuah tampi nan comi ka hmuh tikah kei zong kai lawm timi kha hmasa chim ta ka duhmi cu si. Tuzan zong a zohmi nih share khawh rak ka zuam u. Dawtnak in siaherhnak lungput Thiang Thlarau a comi cu a ngeimi kan si. Kan unau hna nih biatak an theih i Jesuh Khrih an ton ve i biatak chungah an luh i an sualnak an an i ngaihchih, an tuah cuahmahmi an ngol i biatak lei ah an kal khawhnak ding caah Jesuh Khrih a nai tuk cang caah hin kan ti khawh tawk te Khrih pennak ding caah hin tuah zuam ve hna usih timi zong kan van sawm hna. Tuzaan a zohmi nih share nak zong in thazaang van chuah ve u timi zong sawm kan duh hna. Hi tuzaan hi a biapi tukmi topic ka van chim lai. A biapi taktakmi topic ka van chim lai. Pakhatnak ah atu atu lio hi nan umnak khua hi atu lio i khua nan saknak atu lio hi i rian nan tuannak atu lio i nan inn nan lo nan umnak hi a him maw him lo tuhnu kum thum ah hin tuhnu kum thum ah hin tuhnu kum thum le cheu kum thum kum li hrawng ah hin a him lai maw, a rawk lai maw timi tuzaan kan zoh ti hna lai. Cun pahnihnak ah atu lio i nan umnak Khrihfabu, Pathian nan thangṭhatnak, Pathian rian nan ṭuannak, member nan laknak hmun hi Khrihfabu zong hi a him lai maw, him lai lo. Pathian nih a kilveng lai maw kilveng lai lo timi tu hnu kum thum kum thum le cheu kum li hnu ah hin zeidah kan ton lai timi pahnihnak ka van chim lai. Cun a pathumnak ah khuika ah dah kan himnak hmun a si? Zei bantuk state hi dah a him dingmi an si? Zei bantuk khua hi dah a him dingmi a si? Zei bantuk sang, zei bantuk ram, kan pawngkam kan umnak hi tah zei bantuk hi dah Bawipa nih himnak, luatnak a pek te dingmi a si timi tuzaan ah cute cu kan van zoh lai cun a donghnak ah ka chim dingmi cu nu le va kong tu atu kum thum chung kum li chung ah hin nu le va ṭhancheunak tampi a ruang zei ruang dah a rat lai? Fale le nu le pa le ṭhancheunak zei ruang dah a rat lai? U le nau hmunkhat ah umṭi komi, ai daw komi zei ruang ah dah kan i ṭhen lai? Zei, zei ruang ah dah lamdang veve kan zulh lai? Tu le meheh ṭhen bantukin zei ruang ah dah Bawipa nih caan donghnak ah hin an kan ṭhen lai timi tuzaan hi ka van chim dingmi a si i a biapi tukmi a si caah na u le na nau na siaherh hna cun hi ka chimmi hi share ve hna. Share u. Cun a kua zong kua hna u. Nan umnak khua a him lai maw? Zeidah timhtuahnak nan ngeih ve lai? Zeidah a cang ve timi kha an theih khawh ve nak ding caah hin nan share lawng hmanh si loin nan u le nan nau nan siaherhmi tuzaan ka chimmi hi kuat khawh, ngeih khawhter a zuam ve hna u timi zong kha tuzaan ah chim ka van duhmi cu a si. I caan a nai tuk cang. Amen. Caan nai tuk cang. Caan nai tuk cang. Jesuh nih a chimmi, kan Pathian nih a chimmi, Khrih zultu hna nih an chimmi Paul, Pathian rianṭuantu a takmi, Thiang Thlarau a khatmi hna nih an chimmi atu hi kanmah chan ah a tling cuahmah cang i hram a sih cuahmah cang i a thei a parnak ding caah hin caan tawi te lawng ai duh cang caah keimah zong Bawipa nih a ka kawh i in ṭham ah a thawngṭha chim dingin biatak chim dingin mi mithmai zoh loin mi duhnak zoh loin Pathian nih keimah zong atu i rian a ka fialmi a si. Cucaah cun keimah cu mi ralrin a petu dingah Bawipa nih a ka fialmi ka si. Mi hlohtertu dingah Bawipa nih a ka fialmi ka si. Mi an sualnak, an palhnak, an ṭhatlonak theihter dingah, remh dingah Bawipa nih a ka fialmi ka si. A fale hna hi Pathian duhnak ah an kal i Pathian duhnak chungah an nun khawhnak ding caah Bawipa nih rian a ka fialmi ka si. Midung duhnak, mi nun, mi duhnak in a chim kha Bawipa nih a ka fialmi ka si lo. Mi va len, mi va dawh, aw nem tein kha cucun a si lai te Jesuh nih ri kan ti lai an dawt ko, an dawt ko ti bantuk in chim dingah keimah cu a ka kawhmi ka si lo. Ralrin petu, Pathian biatak, Pathian dinnak, Pathian mei alhnak, hnahchuahmi Pathian a sinak, biaceihtu Pathian a sinak hi caan donghnak lai hin biatak tein Bawipa nih keimah cu a ka fialmi ka si timi zong biahmaiṭhi ah van chim ka duhmi si. Cucaah cun hawidang pastor he ka thawngṭha ngaimi nih cun kai lo lai lo. Hawidang evangelist zong he kai lo lai lo. Hawidang Pathian thawngṭha a chimmi, Pathian rian a ṭuanmi hna zong he kai lo lai lo. Zeicah ka khawl ling kha a si. Bawipa nih a ka kawhhnawh chan kha a chimmi ka si. Mi nih minthang hna nih mi tampi nih an uarmi hna kha cawn in an kal ning in kal in an tuahmi tuah in mi nih ka, ka zul hna seh, mi tampi zultu nei ning tiah mi duhnak in chim kha mi duhnak in nemnak in hmaipanh tein mi thinlung an fak sual lai, hi ka chim ahcun an ngaihchia sual lai, hi ka chim ahcun an ka huat sual lai, hi ka chim ahcun an duh sual lai lo tiah bia a hrialmi a zohmi kha ka si lo timi kha tuzaan zongah chimh kan duhmi hna cu a si. Kannih cu chimtu kan si, theihtertu kan si, a tlam a tlintertu kan Pathian a si. Amen. A tuahtu kan Pathian a si. Kanmah nih kha pin ah zeihmanh kan tuah kho lo. Tuzan ka chimmi, nizan ka chimmi zong keimah nih ka tlinter khawhmi a si lo. Ka tuah khawhmi a si lo pakhat hmanh. A tuahtu, tlam a tlintertu biatak cu kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng a si timi kha a hmaiṭhi ah van chim ka duhmi cu si. Tuzan ah kan topic ah kan lut cang lai. A zohmi zakhat hrawng nan si cang caah kan van thok cang lai. Minung zakhat hrawng nan si hin cun topic chungah van luh kha a van tlamtling ngai cang i minung zakhat nan tlin cang caah tuzan kan chim dingmi ah kan van lut cang lai. Atu hi nizan ka chim bantuk in caan donghnak hi kanmah le nangmah nih hin nih hin kan mit hmuh kuttongh in kan ton dingmi thil a si. Baibal nih a chimmi vialte, Baibal nih a phuanmi vialte hi pro prophecy vialte hi nangmah le keimah chan nih kan ton cang dingmi thil kha a tak in kan ton cang dingmi thil a si i hihi hna nih theih sawhsawhmi, ca nih rel sawhsawhmi, tuanbia bantukin ngeih sawhsawhmi thil kha a si ti lo. A takbak in kan theihmi, kan relmi kha kanmah bak nih kan kanmah chan ah hin a tlung dingmi a si caah tuzan ah ka chim dingmi hi Thiang Thlarau sawm u law, Thiang Thlarau bawmh hal u law, Zeitindah tuhnu kum thum, kum thum le cheu, kum thum kum li chungah hin zeidah ka tuah lai? Zei khuazei ah dah khua ka sak lai? Zei rian dah ka tuah ka ṭuan lai? Khuazei ah dah kai thial lai timi hi thla biatak tein cam u ti kha tuzan ah sawm kan duh hna. Amen. Nizan ka chim bantukin thawngṭha biatak kan theihmi, Pathian bia kan theihmi hi a chimtu kanmah zong siseh, a ngaitu nanmah zong siseh, direct in, direct in zumh colh in tuah colh kha si loin thlacam ta. Amen. Thiang Thlarau bawmh hal ta. Hi tuzan ka theihmi, tuzan i ka ngeihmi hi ka nunnak ah Bawipa nangmah nih rian ṭuan. A tak le tak lo rak ka theihter. Biatak theih ka duh. Nangmah ton kan duh. Nangmah duh ning in nun ka duh. Cucaah hi na chimmi biatak hi a takmi a si maw? Tuzan ka theih, ka theihmi hi a takmi thil a si maw? Timi kha nangmah zong thlacam law, rawl zong ulh law, Bawipa aw zong ngai law, Baibal ca zong rel law, kha hnu ah, aw hi cu a takmi a si confirmation ka nunnak ah a ra ka thinlung ah Thiang Thlarau nih rian a ṭuan tiah na zumh i zumh lo kha sungphet chet na chiah te ding dingmi kha a si timi kha tuzan zong ah thazaang pek kan duhmi cu si. Laimi tampi Pathian lei ah kan chambau tuk. Bible rel ah kan chambau tuk, thlarau lei ah kan ngakchia tuk. Kan tuahmi thil a um lo. Jesuh Khrih kan dawi takmi thil a um lo. Jesuh Khrih caah kan hlawt ngam taktak dingmi, Jesuh Khrih caah kan intuar ngam ngai dingmi hi Jesuh Khrih kan duh kan dawtnak hi a pian tuk tikah hin mi chimmi paoh kha chukcho in a zuangmi kan si. Cucaah cun tuzah ka chimmi zong nangmah tein thlacam law nangmah tein Pathian sinah bawmh hal timi kha thazaang pek kan duhmi cu si. Kha pakhatnak ah atu i Lai miphun a bik in USA USA boruak in ka van chim la mu. USA boruak in ka chim la i ramdang ummi cu ramdang kum ve lo caah ka theih lomi a tampi. USA boruak in ka chim la i kha boruak in nan umnak ram nan nan umnak khua he aa pehtlaih ahcun khakha vawleicung ummi vialte nih kan ralrin dingmi khua kha kan hrial dingmi khua kan chuahtak dingmi khua a si a si timi kha tutan theihter kan duh hna. Bawipa nih Sodom le Gomorrah a rak hrawh bantukin Sodom le Gomorrah khua a rak hrawh bantukin atu hi kanmah chan ah hin city tampi, state tampi, ram tampi hi Bawipa nih a hrawh cuahmah lai. Sodom le Gomorrah cu Bawipa nih a ruang loin a hrawhmi thil a si lo. A ruang loin a kanghtermi thil a si lo. a ruang loin dan a tatmi khua a si lo. Pathian mithmuh ah an sualnak kha mei a alh cang. Pathian mithmuh ah an thurhnawm. Pathian mithmuh ah ṭhatlonak lawngte a tuahmi khua an si caah Pathian thinhunnak kha mei bantukin a alh. Cucaah cun Pathian nawl an ngaih lonak, an sualnak le ṭhatlonak nih Pathian thinhunnak kha a phawh i dantatnak biaceihnak kha a tlungmi Sodom le Gomorrah khua kha a rak si. Cucaah cun hi khua chungah hin Pathian nih zumtu a kawl i miding mi a kawl i Lot le a chungkhar lawng kha a thianghlimmi miding mi ah an si. Cucaah cun Pathian nih chuah a fial hna. Cuka khua kha ka hrawh lai ti caah Bawipa nih Sodom le Gomorrah khua a hrawh tikah khan Lot le a chungkhar kha kha a hrawh a hrawh dingmi khua a sak hna lo. Chuah a fial hna. Cu bantukin Nineveh khualipi zong Bawipa nih an sualnak a ngan tuk caah an sualnak an ṭhatlonak Pathian thinhunnak a phawh caah khan Bawipa nih ka hrawh lai tiah a ti i profet Jonah a thlahnak a si. Pathian nih a ruang loin khua hi a hrawk lo. Pathian nih ruang ngei loin thil a tuah lo. Zeicah Pathian nih a bia lo ningin sualnak ṭhatlonak an khah tikah Pathian nih a hrawh tawn timi kha tuzan ah theihter kan duh hna. Cu bantukin Noah chan ah vawlei cu sualnak in an khah caah Noah chan ah ṭhatlonak taksa duhnak in an khah caah Noah kha miding pa kha lawng selaw tlang cungah lawng selaw tlang cungah na himnak ding caah va kal law lawng va ser law hi vawlei pumpi hi ti in ka ṭawl lai ka hrawh lai tiah a ti. Pathian nih vawlei a ṭawl ah hin ruang ngei loin a ṭawl lo. Sualnak ṭhatlonak a khah tikah hin Pathian nih khua hi a hrawh tawn i vawlei hi a ṭawl tawn i biaceihnak hi a tlunter tawn. Jesuh nih Matthai 24 ah kan cawnpiakmi cu ni hmanung bik caan cu a ti. End times, caan donghnak caan cu vawlei hi Noah chan bantuk a si lai tiah a ti. Sodom le Gomorrah bantuk chan a si lai tiah a ti. A chim duhmi cu taksa duhnak in an khat lai. Sualnak in an khat lai. Pathian bia kha an marh lai i thil ṭha kha thil ṭhalo bantuk a cang cang lai i biatak kha biatak huatnak ah a cang cang lai i biatak lo hna hi mi tampi nih an duh cang lai. Dinlonak kha mi tampi nih an duh lai i dinnak tu kha zei sual an phawt cang lai. Atu ah Noah bantukin Sodom le Gomorrah chan bantukin atu i kan chan hi zoh u law, US hi zoh u law, kan ram cio hi zoh u law, biatak a chimmi hna hi piang sualmi kan lo cang. Jesuh a duhmi hna hi ning a zakmi thil a lo cang. Thlacam hna hi Jesuh min a tlaih aa tlaihmi hna hi mi mi sinah ai tlum lomi kan si cang. Vawlei thil nih an kan influence tuk cang. Vawlei sualnak muihnak nih an kan chilh cang i thianghlim te a ummi hna hi dingfel te a ummi hna tu hi ningzakmi thil ah a cang. Atu i sualnak tu i ṭhatlonak le vawlei nuamhnak tu le hna hi Satan thilri vialte hna hi a popular mi thil ah a cang. Atu ah Mirang lam ahcun an hla hi Hollywood minta thang, thang, a thang, minthangmi hna Hollywood minta le mintimi hna a rummi hna hi an hla hi Satan bia tampi ai tel cang. Pathian volhpomhnak tampi ai tel cang. An drama ah siseh, an event ah siseh, an concert ah siseh, thil pakhat an tuahnak ah hin Pathian min chalh in Pathian nehsawh in vawlei minung Satan kha zei si sunparnak a pemi public ah tampi kan um cang. Bible ruangah thong a tlami tampi an um cang. Lampi ah Jesuh Khrih chim ruangah hremnak a tongmi tampi an um cang. Khrihfa a si ruangah biakinn khanghnak, meithal kahnak tampi kan ram ah an um cuahmah cang. Zeicaah Satan nih vawlei a chilh cang caah sualnak ṭhatlonak in Noah chan bantuk atu kan chan hi kan khua hi kan ram hi ni hmanung bik ahcun Noah chan bantuk le Sodom le Gomorrah bantuk in an a ṭhi an a um lai sualnak ṭhatlonak phunkip an tuah lai timi hi atu kanmah chan ah mithmuh kultong in kan phan cang. Cucaah cun Pathian nih a rauh hlan ah khua a hrawh cuahmah lai. Kum thum kum li chungah city tampi a hrawh lai. A bik in US ram tampi a hrawh cang lai. A bik in Europe ram tampi a hrawh lai. Atu Europe ram cu an sual tuk cang. US ram cu an sual tuk cang. Asian ram zong khua cheukhat cu an sual tuk cang. Pathian a thei lomi hna Asian ram cheukhat zong vawlei pumpi kan zoh tikah sualnak ṭhatlonak in nih vawlei kha ti nih a khuh bantukin atu hi atu kan chan hi sualnak ṭhatlonak Pathian thinhunnak mei alh cuahmah cang. Cucaah kan chim hna lai. Tuhnu kum thum kum li ah Zei bantuk city dah Pathian nih a hrawh cang lai timi pakhatnak ṭha tein rak ngai u. Tuzan te bia hi ca zong rak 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 ka ṭial u. Tuzan ka chimmi hi na phone i notebook te zong ah rak ka ṭial u. Cun na thinlung catlap zong ah rak ka ṭial. Tuhnu kum thum kum li ah khua a rawk dingmi, state a rawk dingmi, sang a rawk dingmi, buaibainak a chuak dingmi, thihlonak a chuak dingmi ka van chim lai. Cucaah cun hika khua, hika ram, hika sang na um ahcun a rauh hlan ah kum thum kum li chungah na chuah hau. Na chuah tak bak hau. Na zaam tak bak hau. Na inn na zuar bak hau. Na ka na business na company um ahcun cuka zawn i company ah rian na ṭuan i cuka zawn ah business na tuah ahcun a rannak in kum thum kum li chungah hin na zuar i hmun dang ah nai ṭhial hau. Hmun dang ah pawcawmnak na kawl hau. Cu lo ahcun Sodom le Gomorrah bantuk in Pathian nih cu khua cu a hrawh lai i cu city cu a hrawh lai i cu sang cu a hrawh lai i thisen tampi a luang lai. Tornado a ra lai, earthquake a rak ra lai, thlichia a ra lai, tilet a rak ra lai. Cun hremnak a ra lai, 666 a rak ra lai, antichrist a ra lai. Meithal a kahnak, a thah a nawnnak, damiah miṭhalo hna tampi an chuak lai i cu sang cu, cu city cu, cu khua cu Jesuh Khrih ngakchiat lio i Herod nih kum hnih tang a thah hna i an ṭah an aihram bantukin cu city cu a aihram dingmi mitthli he ai ciah dingmi atu kanmah kum thum kum li chungah hin kan ton dingmi khua um. Cucaah cun hi khua an um ahcun a rannak in kum thum le kum li chungah na inn zual colh, kaa dang ah a ṭhial colh. Na business zual colh, kaa dang ah rian ṭuan colh. Na company in chuak law a himnak company rian ah na pawcawmnak ding kha ah khuasa colh ti kha tuzan ah thazaang pek kan duhmi cu si. Pakhatnak, zei bantuk dah Pathian a hrawh lai ti si ahcun Mirang holh cun legally tein mu legally tein phung ning tein nan state nih nan state nih US cu mah le state nih phungphai an ngei. Mah le state nih law an chuah khawh. Cucaah cun a pakhatnak ah ram nih ram nih county nih legally tein khun a piohmi abortion nau thah khatnak a ti. Kannih kan ram cu nau thah hi legally tein cozah nih khuat kan pioh ko a timi ram hi Bawipa nih a hrawh lai. Cun kannih ram cu legally tein phungning tein transgender pa kha nu ah a thlen, nu kha pa ah thlen khawhnak, nauthah kha phungning tein an onhnak ram, nupa thlennak an onhnak ram. Cun LGBTQ timi atu i Democratic Party nih an ṭanpimi Pride Hi movement hi legally tein phungning tein cozah nih a onhmi ram kha Sodom le Gomorrah bantuk in Bawipa nih mei in siseh, a sermi thil hna in siseh, minung hna Satan khuachia hna in siseh, Bawipa nih a hrawh cuahmah lai. City ṭha ṭha tampi a khangh cuahmah lai. Pahnihnak ah ram lawng si loin state US ahcun US ram kan um nain US ram nih kha state a ram tangah ummi mah le state cio ah phung ngeih a si, law ngeih a si. Cucaah cun nan state kha zoh u. Nan state kha zoh u law pakhat le pakhat kan state hi kan lo cio lo. A cheukhat ahcun Republican Party an ṭhawng deuh. A cheukhat ahcun Democrat Party an ṭhawng deuh. A cheukhat ahcun a cheukhat state ahcun nautha nu le pa in a thlen ti bantuk kha legally tein khuat a piawhmi state an um. Khakhan umnak state kha Kawl law phungning tein nauthah hi an onh maw? Nupa in pa in nu thlennak, nu in pa thlennak LGBTQ movement hi legally tein in an onh maw? An support maw? Tha an pe maw? Timi kha pakhatnak ah pakha nan zoh lai. I kha state in nan um ahcun kha state kha a him lo. Sodom le Gomorrah bantukin Pathian ralchanh in Pathian bia in a nungmi hna, Pathian duh lo ning in Pathian bia kha Satan cu Pathian bia a raltu a si i Evi le Adam kha nan ei la lo a timi kha Satan cu nan ei lai. Cun Pathian nih hi cu tuah hlah u a timi kha Satan nih cun nan tuah lai. Pathian bia a ralchantu cu Satan a si. Cucaah cun Baibal cawnpiak ning in nupa sualnak phungning te un a onhmi, hlawhhlang phungning te a onhmi ti bantuk, nauthah phungning te onhmi ti bantuk state kha a rannak in ka kha kum thum kum li ah nan chuak hrim la. Kha bantuk state kha Bawipa nih Sodom le Gomorrah a hrawh bantukin atu kan hmai kum thum kum li ah hin a hrawh cuahmah cang lai. Cun pathumnak ah nan umnak khua nan city a cheukhat cu state pakhat ah city tampi a um i kha city kha a cheukhat cu Pathian a duhmi tampi an um. A cheukhat cu Pathian a duh lomi tampi an um. A sangsang in an um. Kha khua kha abortion ti bantuk, nauthah ti bantuk, LGBTQ movement ti bantuk, Democratic Party an ṭhawnnak, an tamnak city a si ahcun, sang a si ahcun, khakha Bawipa nih a hrawh cuahmah lai. Na umnak khua kha internet ah kawl khawh dih si. Na umnak city kha, na umnak state kha, na umnak county kha internet in kawl khawh dih si. Zei bantuk party dah an ṭhawng? LGBTQ an tam maw? Cun Democratic Party an tam maw? An ṭhawnnak a si maw? Pathian bia lo ning in an nunnak si maw? Sualnak a tamnak sang a si maw? Sualnak a tamnak khua a si maw? Kan umnak county hi Democratic Party an ṭhawnnak khua a si maw? Timi kha internet in kawl khawh dih a si. Kha bantuk paohpaoh city le sang kha Bawipa nih a hrawh cuahmah cang lai. Buaibainak a tam cuahmah cang lai. Thahnawnnak, crime, violence a karh cuahmah cang lai. Thlarau chiana rianṭuannak a ṭhawng cuahmah cang lai. Van in siseh, vawlei in siseh, khuaruahharnak, thihlonak, tilian in siseh, thlichia siseh, linhinhnak in siseh, tornado in siseh, a lamkip in Pathian nih atu kum thum kum li ahcun Pathian nih bia a ceih cuahmah cang lai. Dan a tat cuahmah cang lai. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Ta tahchunhnak ah Michigan khi a hlan ahcun Republican Party a rak si nain atu ahcun Democratic Party nih an uk cang. Cun atu ah Michigan State ah khin tahchunhnak ah city ah khin Dear Dearborn timi Detroit pawng cu Muslim an tam tuk. Jesuh a bia lomi Muslim mok an biakinn Muslim an tam tuknak city a si. Khi bantuk khi Bawipa nih atu hnu kum thum kum li ahcun a hrawh cuahmah cang lai. Abortion phung ning tein a onhmi, LGBTQ phung ning tein a onhmi, Democratic Party an tamnak, cun state Pathian bia Baibal ca ralchanh in aa hruaimi aa ukmi hna state, city, sang hi kum thum kum li ah nan chuahtak lo ahcun kha i Pathian nih a hrawhnak mei in maw thlichia tilet in maw Pathian dantatnak hriamnam a rat tikah nanmah zong Jesuh zumtu nan si hmanh ah Bawipa Bawipa nan ti len hmanh ah Lot le a chungkhar bantukin nan chuah lo ahcun nanmah zong nan him hlei lo. Lot nupi nih an kan cahtakmi bia cu Lot nupi cu Bawipa nih chuak a ti ko nain ai thawh ve. A chuak ve ko nain a thinlung ah Sodom le Gomorrah i a nuamhnak, Sodom le Gomorrah i a ṭhatnak, Sodom le Gomorrah i a sunparnak vialte kha a thinlung nih a kaltak kho lo. Vawlei a duhnak, vawlei a tlaihchannak kha a ṭhen kho lo. Cucaah a chuak ve ko nain a nunnak a him lo ci te tung ah ai cang. Nangmah zong na umnak khua kum saupi na umnak khua a si men lai. Nai ziak tuknak khua a si men lai. Business na tuah i phaisa tampi na hmuhnak khua a si men lai. Cun hawikom ṭhaṭha tampi na ngeihnak, inn ṭhaṭha na ngeihnak, innpa ṭhaṭha na ngeihnak, na sia a rem tuknak, vawlei nih siseh, na nunnak, na khuasaknak nih, na taksa nih ai nuamh tuknak, na comfort zone a si men lai nain kha na umnak khua kha Bawipa ralchanmi, Bawipa hrawh dingmi si ahcun, na chuahtak lo ahcun, na sian lo ahcun, Lot a nupi bantukin Pathian bia na theih ko lai nain na mit nih na umnak khua a ṭha lo ti na theih ko lai nain vawlei tlaihchannak na ṭhen khawh lo ahcun nangmah zong Bawipa nih an khamh lai lo. Pathian bia cu chuak ti a si. Hallelujah! Pathian bia cu hi a ṭha lomi khua hi chuahtak. Hi na umnak a thurhnawmmi hi chuahtak. Hi na umnak a thianghlim lomi hi chuahtak ti ka si. Hika boruak nih, hika biaceihnak nih hin, hika sualphawtnak, hika khua i a tlung hnga dingmi thil nih nangmah hi an nenh hlah seh, an ṭhih hlah seh ti kha Pathian bia cu si. Hallelujah. Cucaah cun legally tein hi bantuk nan country ah siseh, nan state ah siseh, nan city ah siseh, nan sang ah a tam ahcun tuhnu kum thum kum li ah nan inn zuar u. A rannak in zuar u. Kum thum kum li ah hin ṭhial khawhnak ding khua state kawl u. Cun kha zawn i business nan tuah ahcun a rannak in nan business zuar u. Company kha khua bantuk ah rian company ah rian nan ṭuan ahcun a rannak in chuak u law company dang ah a ṭhial u. Zecaah kha thil vialte kha tlaihchan hlah u. Vawlei thilri chawva tlaihchan lo Bawipa nih a caan a za cang ti si ahcun a hrawh dih lai, a khangh dih cang lai. Cucaah cun tuzaan hi ralrin Pathian fale vialte hna, Lai holh in a holhmi zumtu vialte hna, khuaza ramkip i ummi vialte hna, ralrin kan pekmi hna cu si. Nan hmuh te lai. A noh cia hlan ah hin, a tlai hlan ah hin timhtuahnak ṭha tein ngei u timi tuzaan ah thazaang pek kan hna. Cun pakhat ka van hrelhmi Muslim Muslim an tamnak sang Muslim an thawnnak city na um ahcun kha city kha a rannak na chuah tak lai. Tu hnu kum thum kum li ah Muslim pawl hi 666 number a ra lai i anmah pawl nih hin 666 number hi um, an a lak lai. Antichrist nih Muslim hi tampi a ralkap bantukin a hman hna lai. Khrihfa thattu dingah, Khrihfa hna hremtu dingah, Khrihfa hna nawngtu dingah hin Antichrist nih Muslim hi tampi a hman te hna lai. Muslim biaknak a biami hna nih hin sahrang hi Shadrach, Meshach, Abednego chan i milem an biak bantukin Muslim a biami paohpaoh nih hin Sahrang hi an biak te lai. Antichrist hi an biak te lai. Cu tikah anmah pawl hi kan caah ṭih a nung tukmi ral an si te lai. Cucaah cun na umnak state ah Muslim an ṭhawn ahcun, na umnak city ah Muslim an tam ahcun, na umnak sang ah Muslim biakinn sianginn a tam ahcun tuhnu kum thum kum li ah hin chuahtak. Tuhnu kum thum kum li ah chuahtak law Khrihfa an tamnak Republican Party an ṭhawnnak biakinn a tamnak, crime a tlawmnak, misual an tlawmnak, Pathian nih ai chiahmi hna khua tete an um. Pathian nih ai chiahmi hna state lakah hin khua tete kha hika khua hika sang tete ah khan Pathian a duhdawmi tete hna a thianghlimmi khua kha tampi a um. Cucu internet in kawl u law hi khawngti hi hi sang hi crime a tlawm maw, Muslim a tlawm maw, Democratic Party an tlawm maw, LGBTQ a tlawmnak a si maw timi kha internet ah kawl u law cu zawn ah cun thial kaam um khuasak hi kum thum kum li ah hin a bik in US a ummi nih timhtuahnak kan ngeih dingmi a si timi kha tuzan ah ralrin pek kan duh hna. Thazaang pek zong kan duh hna. Forhfial zong kan duh hna. Zeicaah kum thum kum li ah prepare na tuah lo ahcun Sodom le Gomorrah bantuk Bawipa nih khua tampi a hrawh lai. A fiangmi minung tampi nih kan theihmi ka van chim lai. New York New York cu Muslim an tam tuknak a si i atu zong Muslim nih a ukmi that is a khua a si cang. City a si cang. An mayor cu Muslim a si cang. Muslim an tam tuknak a si i kha bantuk khi Bawipa nih a rauh hlan ah a hrawh dingmi si. Cun LGBTQ an tamnak si. Democratic Party Pathian a ralchanhmi hna Bible ralchanh in a nungmi Bible ralchanh in Bible a dohmi hna Khrihfa a dohmi hna khua an ṭhawnnak New York bantuk hi a rauh hlan ah Bawipa nih a hrawh dingmi buaibainak, thihlohnak, harsatnak phunkip a tong dingmi khua an si. Cun A min thangmi ah ka van chim nih lai. Atu in California. California cu uh, Democratic Party an tamnak, sualnak in a khahnak, nomhnak in a khahnak, LGBTQ an tamnak, abortion phungning tein um, transgender pa kha nu ah nu kha pa thlennak timi kha bantuk kha Bible ralchanh in phung ning te a tuahmi awtmi a simi hna khua state cu Bawipa nih a hrawh cuahmah cang lai. Cun ka theih dingmi ah Las Vegas te hna mu vawlei cungah lawng kasa a tamnak, nuamhnak a tamnak, nupa sualnak a tamnak khua Las Vegas te hna ti bantuk Chicago Chicago te hna khuapi te hna Democratic Party an tamnak an ṭhawnnak kha bantuk city misual hna an tamnak Muslim hna an tamnak Chicago te hna ti bantuk Bawipa nih a thinhunnak mei-al in tuhnu kum thum le kum li ah nan chuah tak lo ahcun nan i ṭhial lo ahcun nanmah zong cu biaceihnak nih an hrawh an thah cuahmah hna lai. Pathian cu thlichia nawl a pe khotu si. Amen. Pathian cu vawlei nawl a pe khotu si. Li an hninhter khawh Pathian nih. Pathian cu tilian a thawhter khawhmi Pathian a si. Pathian cu tornado thli ah siseh, ti ah siseh, van ah zeizong vialte nawl a pe khotu si. Khua caan a duh ahcun a kihter tuk khawh, a duh ahcun snow a tamter tuk khawh, a duh ahcun a linhter tuk khawh. Pathian nih a control dihmi, a sermi vialte an si. Cucun Pathian nih a duh ahcun vawlei tang in ṭih a nungmi saram hna, vawlei tang thing, um, thing chungin ṭih a nungmi saram hna a thlah hna lai i zawtnak tampi Bawipa nih a thlah hna ahcun cu khua biaceihnak cu a hlan i Egypt ram Pathian nih phun hra in dan a tat hna bantukin atu hi Pathian nih a sermi thil in khua tampi, city tampi, bia a ceih cuahmah cang hna lai. Cucaah na umnak khua kha, na umnak state kha zei bantuk state dah a si, zei bantuk khua dah a si, kan umnak state hi Pathian a kawlmi khua kan si maw, Pathian a ralchanhmi khua dah kan si. Kan umnak state nih hin zeidah an pommi a si, zeidah an hlawtmi a si. Kan umnak khua kan hruaitu, vawlei lei kan hruaitu hna nih Pathian nawl an ngai maw, Pathian an ralchanh maw timi hi ṭha tein internet ah kawl viar. Uh, a detail tein zoh viar. Khakha Na hmuh ahcun tuhnu kum thum kum li ah a rannak in na inn zuar, na business zuar, na company chuahtak law a himnak khua a ṭhial timi kha tuzan ah thazaang pek kan duh. Cu bantukin ramdang zong ramdang ummi Europe ummi hna a bik in Europe lobang cu Muslim nih an lak tuk cang. A hlan ahcun Europe cu missionary a rak ṭuan hmasami Pathian biakbia a rak thawknak ram a si nain atu cu zumlotu nih an lak cuahmah. Muslim nih an lak cuahmah. Atu ahcun Europe ram cu ṭih a nung cang. Jesuh Khrih thawngṭha hmanh England, London hmanh ah khin lam ah chim a ngah ti lo. Hi tluk Pathian bia ai rak thawknak khua a si nain atu ahcun Jesuh Khrih kong chim hmanh a ngah ti lo. Cu tluk cun Satan nih a lak dih cang. Muslim hna nih ram an lak dih cang. Muslim nih an i tinhmi cu kan umnak ram in kan chuak lai i Khrihfa ram ah kan lut lai i ralzaam in kan kal lai i a hnu ah kanmah nih kan uk dih lai. Vawlei pumpi hi Muslim Allah lawng an biak lai. Allah a bia lomi cu thah an si lai ti hi an na tlaihmi an vision an mission a si. Asinain kha Allah a bia lomi thahnak ding caah an luh ning kha zaangfak tein refugee tein ngakṭah bantuk hum ngeih lo bantuk te an um ning an kar a chung an kar an kar i Resi atu ahcun Europe cu Muslim tampi nih zung an tlaih dih cang. Hruainak an tlaih dih cang. Satan nih Khrihfa hna hrem dingin hram a sih dih cang. Cucaah cun US um lomi zong ramdang ummi zong na umnak khua kha na umnak ram kha a tampi cu Khrihfa uknak chan ram a si ti lai lo. Cucaah cun na umnak sang kha Khuazei ka dah ka him lai timi kha na kawl hau cang. Khuapi chung, city chungah na um ahcun na him lo hrim. Ramlak doh ah maw, khuate doh ah maw, khualeng doh ah maw, asilole Khrihfa hna an tamnak lei doh ah maw ti bantuk in na um lo ahcun khuachung, khuapi, city, myohdaw ti bantuk nan um ahcun tuhnu kum thum kum li ah Thihnak, nawnnak, Pathian biaceihnak tampi Europe zong nan si ah, Asian lei zong nan si ah, kha bantuk kha kan ton dingmi a si timi kha tuzan ah ralrin pek kan duhmi hna cu a si. Atu hi Jesuh Khrih a ra deng cang caah Jesuh Khrih a rat hlan ah 666 a ra lai, Antichrist a rak ra lai. Zumtu vialte, zumlotu vialte Antichrist 666 chungah hneksak dih kan si lai. Jesuh Khrih kan zumhnak a tak tak lo, kan duhdawtnak a tak tak lo, sui le ngun man hneksak an si bantukin Sumo kan za tein Sadrak le Mesak le Abednego cu Pathian a zummi an si i meiput chungah hneksak an si bantukin a fak bikmi hremnak ah hin Jesuh nih Matthai 24 ah kan cawnpiak bantukin kan za tein hi caan ah kan lut dih lai. Cucaah cun zan ka chim bantukin cawnpiaktu hmaan lo a ralring hna u. Cawnpiaktu hmaan lo a fak bikmi hremnak kan ton hlan ah rapture a ra lai i zumtu vialte an kan cawi lai i zumtu vialte thi lakah Jesuh nih an kan lak lai i vawlei ah hin zumlotu a fak bikmi hremnak the great tribulation timi ah hrem an si lai i kannih cu hremnak period chungah kan um lai lo timi cawnpiaknak kha a hmaan lomi Satan cawn hlennak si kha. Zecaah timhtuahnak ngei hna hlah seh. Prepare ngei hna hlah seh. Direct pi in Noah nih lawng a sak i an rak zumh lo bantukin timhtuahnak lawng a sa lomi Noah chungkhar dah ti lo lawng a sa lomi timhtuahnak a ngei lomi cu ruah a sul tikah cun timhtuahnak ca an ngeih ti lo bantukin caan donghnak ah cun Bawipa nih an kan lak lai, Bawipa kan hngak lai, zeihmanh taksa lei in kan i timtuah lai lo, thla kan cam lai, rawl kan nulh lai, a mithiang mi hna Bawipa nih an kan lak lai tiah a zummi hna hlennak kha cawnpiaktu a ṭhalomi kha tuzan ah ralrin pek kan duh hna. Thiang law um lai lo kan chimh hna. Thiang law um lai lo. Matthai 24 tha tein rel u. Thianglawr um lai a timi Satan hlennak si kan chimh hna. Nan zoh te lai. Tuzan ka bia maw? Ka chimmi bia maw a hmaan te lai midang nih an chimmi dah a hmaan te lai ti cu tu hnu kum thum kum li ah kan hmuh dih ko lai. Taksa in timhtuahnak ṭha te ngei u. The Great Tribulation a dih hnu lawnglawng ah hin thianglawr Jesuh nih van ah an kan lak lai. The Great Tribulation a fak bikmi kum thum le cheu kan lut lai i kha kum thum le cheu kan luhnak ding caah kan himnak ding caah ramtang maw kan um hau, khuate lei ah maw kan um hau, Kawlram ah maw kan va zuan hau, kanmah tein lo kan ngei i kanmah te ti bantuk in zei si dawr dawr ah thil cawk khawh a si ti lai lo. Ti zong cawk khawh a si ti lai lo. Sizung zong kal khawh a si ti lai lo. 666 number ai ai lakmi lawnglawng 666 sahrang a biami lawnglawng hi vawlei ah khua an sa kho lai. Thil an caw kho lai. An ei ding kho lai. Cucu Bible in kan chim te lai. Bible caang in kan chim te lai. Mihi mi tampi nih Thianglawr an kan lak lai i sumaw zumtu paohpaoh an kan cawi lai i hremnak chungah kan lut lai lo a timi cawnpiaknak hi Satan nih a hlenmi hna an si kan chimh hna. Cawnpiaktu hmaan le hmaan lo cu Jesuh tlawmpal a ra lai kan i thei dih ko lai. Tuhnu kum thum kum li ah kan hmuh dih ko lai. A phi a lang dih ko lai. Cucaah cun timhtuahnak ngei u. Timhtuahnak ngei lo in maw a fak tu hnu kum thum kum li hi kal a tim hrim hlah u cih. Zecaah Noah chan ah ruah a van sur bak khan cun a dih ko cang. Zeitik hmanh i timhtuahnak um ti lo. Bawipa nih fiannak pe hna seh. Timhtuahnak na ngeih lo ahcun Sahrang number phuk a ra lai i ya Bawipa nih an kan cawi lo nan ti lai. Tuni ah an kan cawi lai nan ti lai an cawi hna lai lo. Thaizing ah an kan cawi lai nan an cawi fawn hna lai lo. Nanmah duh ning in Pathian rian a ṭuan lo. Nanmah nih siseh ti ning Pathian rian a ṭuan lo. A bia ning in Bawipa nih hitihin ka tuah lai a ti ning in Pathian cu rian a ṭuanmi si. Hallelujah. Cucun Pathian nih a kan cawnpiakmi Matthai 24 rel u. Ṭha tein Matthai 24 ah Bawipa Jesuh nih a sin laih tein an kan cawnpiakmi um. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Cucaah cun kan khua kan umnak Muslim an tam, LGBTQ an tam, Democratic Party an tam, abortion i legally tein a khunh piawhmi sualnak, ṭhatlonak, crime a tam tuknak city Bawipa a thei lomi hna nuamhnak taksa duhnak a tam tuknak city cu tuhnu kum thum kum li ah hin chuahtak u law a himnak ah a ṭhial u timi hi tuzan ah zumtu vialte thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cun pahnihnak ah Khrihfabu atu Chinmi Khrihfabu tampi hi Bawipa nih a hrawh cuahmah cang lai. Atu Chinmi Khrihfabu tampi hi Satan rianṭuannak a ṭhawng cuahmah cang lai. Noah chan bantukin thlarau chia hna kha caan an ngeih ti lo caah thlarau chia hna kha an hnawh tuk cang caah hin Khrihfabu chungah le chungkhar ah rian fak tuk in an ṭuan lai. Cu bantukin atu hi, hi kum tawite lawng kan duh caah Thiang Thlarau rianṭuannak zong fak tuk in rian a ṭuan lai. Fak tuk in rian a ṭuan lai. Chia thlarau rian ṭuannak zong fak tuk in rian a ṭuan lai i thlarau chia hna zong fak tuk in rian an ṭuan lai. Zeicaah? Ti si ahcun caan an ngei ti lo. Caan sau an ngei ti lo. Cucun Khrihfabu, nan Khrihfabu kha zoh u law, atu Laimi tampi Khrihfabu zoh u, na umnak Khrihfabu zoh u law, Na umnak Khrihfabu na na hruai ning kha, na umnak Khrihfabu i nan kal ning kha, na umnak Khrihfabu i bia nan chah ning, nan tuahmi kha Jesuh cawnpiaknak Khrih zultu hna cawnpiaknak he aa ralkah ahcun kha bantuk Khrihfabu kha thlarau chia rianṭuannak a cak cuahmah cang lai. Thihnak, lohnak, accident, buaibainak, ṭhencheunak, cun thlarau chia nih tuahnak, thlarau chia nih hmunhma laknak kha a tam cuahmah cang. Cun cawnpiaktu pastor te zong cun cawnpiaktu hruaitu Khrihfabu upa zong kha Khrihfabu i upa hna zong kha an innchungkhar ah thlarau chia rianṭuannak, buaibainak, thihnak, lohnak, cun accident ti bantuk thlarau chia nih fak tuk in rian a ṭuan cuahmah cang lai. Taksa duhnak, phohpiannak ti bantuk mu fak tuk zawtfahnak tampi tu hnu kum thum kum li ah hin a ra cuahmah cang lai. Cucaah cun umnak Khrihfabu kha Thiang Thlarau hruaimi a si lo ahcun Jesuh Khrih nih a ṭhut lo ahcun minung duhnak, minung vote, minung nih a ṭha lai, a nuam lai timi activity tam, sport day nuamhnak tam, concert tuah tam ti bantuk mu. Zei si le picnic kal le taksa le in nuamhnak activity lawng tein a kalmi hna. Cun Pathian pastor zong an si ah, Khrihfabu hruaitu zong an si ah, thisen a chuahmi hna. Cheuhra cheukhat reltuknak ah, cun cheuhra cheukhat hriamnam cawknak ah kha Khrihfabu hruaitu biachahnak in sungphetchet vote in that is Pathian chaw ningcang lo i a hmangmi, Pathian min ningcang lo in a hmangmi, cun Pathian minung hna a khammi, Pathian minung hna a ralchanmi, Pathian nih a umpimi hna a dohmi pastor hruaitu cu Khrihfabu kha tuhnu kum thum kum li chungah hin Bawipa nih bia a ceih cuahmah cang lai. Hika member chungah ai telmi kha cu biaceihnak nih innchungkhar cu biaceihnak nih cu biaceihnak a chuakmi a luangmi nih nanmah innchungkhar zong tampi an ṭhih hna lai. Member lak hi a sawsawh lo cu kan chimh hna. Member lak hi a sawsawh a si lo. Member lak cu biakamnak tuah si cu. Bawipa nih fiannak pe hna seh. Nu, nupi ṭhit cu nu le va pumkhat si sawhsawh a si lo. Fa neih sawhsawh a si lo. Ihṭi sawhsawh, rianṭuanṭi, innkhat ah umṭi sawhsawh a si lo. Biakamnak tuah a si. Thisen in biakamnak fehter a si. Thlarau in taksa in a ṭawm a si. Chiatnak a ṭawm, ṭhatnak zong a ṭawm a si. Cu bantukin Khrihfabu ah member nan lak tikah thlarau ram in hi Khrihfabu i nih in a luangmi, hi pastor in a luangmi, hi hruaitu hna in a luangmi, hi an kan hruaitu te hna i hna i thluachuah, hi an kan hruaitu te hna i chiatserhnak, hi pastor i a thluachuah, hi pastor i a nawlngaih lonak, hi an kan cawnpiaktu i a thluachuah siseh, hi an kan cawnpiaktu i a chiatserhnak, a thurhnawmnak zong a ṭhami he a chiami he khan hi chungah hin keimah zong hi tikhor hi tuk hi tikhor an cawhmi ah kei zong an ti hi ka ding ve lai. Hi an thlawhnak lo ah a chuakmi rawl hi kei zong kai hrawm ve lai tinak a si cu. Cucaah cun nan lo ah hin nan tuhmi Cu Khrihfabu i nan lohma i nan tuhmi thei ṭha a tlai ahcun kha thei ṭha kha nan na hrawm ve i kha nan lohma chung a chuakmi thei ṭhalo poison a par ahcun kha thingthei kha nan ei ve. Cu bantukin kha Khrihfabu nih a chuah a cawhmi tikhur kha a thian ahcun kha tikhur kha nanmah nih nan innchungkhar ah nan din ve i cu bantukin kha Khrihfabu nih a chuakmi tikhor nan cawhmi a thurhnawm ahcun zawtnak poison a si ahcun nanmah zong nih kha poison kha nan innchungkhar nangmah nih nan dawp ve. Khrihfabu i member lak ter timi kha cu a si. Kha Khrihfabu nih a chuahpimi a ṭhami siseh, a chiami siseh, thluachuahnak siseh, chiatserhnak zong nangmah le na chungkhar nih nan na hrawm ve, nan ei ve tinak kha a si. Member si timi khi biakinn i Pathian nan thangṭhat sawsawh lawng a si lo. Chawva nan pek, cheuhra cheukhat nan pek i Pathian rian hruaitu ṭuan sawsawh ti khi a si lo. Thlarau ram ah hin cu thlarau nih a ukmi kha nanmah zong ai pehtlai vemi nan si. Kha Khrihfabu pastor nih a thluachuah kha nanmah zong ai hrawmmi nan si bantukin kha pastor i a chiatserhnak, a nawl ngeih lonak le a kut thisen ai nehnak zong kha nanmah nih ai hrawm vemi nan si. Cu bantukin nan hruaitu hna an phohpian, taksa duhnak in an khah, Khrihfa upa, nu upa ti bantuk, EC te bantuk kha EC te bantuk nih khan taksa duhnak vawlei hna an tuah pah. Pathian sinah hruaitu an si nain Pathian nawl an ngel kha an hruainak i an ruahnak siseh an kut nih an tuahmi theipar kha nanmah zong nih nan dawp ve. Nanmah zong nih nan ei ve. Nan family nih cucu nan chungkhar a luang ve. Cucu mi tampi nih nan fian lomi, nan hngalh lomi thlarau ram ah Satan nih rian a ṭuanmi a si. Cucaah cun thei an ṭam ci nan tuh ahcun kha dum ah an ṭam a tla a keu hrim lai. Cun kha dum ah kha dum ah hin facang nan tuh ahcun facang a keu hrim lai. Kha dum ah kawawm nan tuh ahcun kawawm a keu hrim lai. Cucaah cun na Khrihfabu kha zoh law Jesuh nih a hruai lo i Satan sahrang nih a hruaimi si ahcun tuhnu kum thum kum li ah hin Pathian biaceihnak a ra cuahmah lai. Kan chimh hna. Pathian biaceihnak Khrihfabu ah nan hmuh cuahmah lai. Cucaah cun na umnak Khrihfabu nih a bik in Hruaitu nih pastor nih nih an thlen lo i an degree in an hruai hna i vote in Pathian duhnak vote khat hi kan chim hna lai. Khrihfabu cu Jesuh nih Jesuh bia hi PhD nak pastor nak hruaitu nak in zeitik hmanh ah a bia nawl a ngei deuh zungzal. Kan chimh hna. Minung pastor te le Khrihfa upa nih vote pahra in Jesuh bia hi kan tei hmanh ah ti Jesuh vote hi vote khat te siseh law pastor le hruaitu hna nih vote kan thlak i minung kha minung 15 si usih law kan vote 15 si hmanh ah Jesuh vote pakhat te si hmanh ah hin Jesuh vote nih a tei zungzal dingmi cu si. Hallelujah. Zecaah Khrihfabu cu Jesuh thisen in cawkmi si cu. Amen. Jesuh thisen in cawkmi si Jesuh ta a si. Jesuh bia kha pakhatnak a si. Jesuh duhnak kha pakhatnak a si. Jesuh cawnpiaknak kha pakhatnak a si. Hallelujah. Atu cu kanmah nih cawkmi Khrihfabu a lo cu. Kanmah khua nih kan cawkmi Khrihfabu a lo cu. Kanmah pengtlang nih kan cawkmi Khrihfabu a lo cu. Kanmah unau hna a tammi nih hin kan cawkmi Khrihfabu a lo cu. Cun kanmah PhD hna, degree a ngeimi hna nih hin kanmah thisen nih kan cawkmi a lo cu. Cun hruaitu hna nih hin Khrihfa upa maw, nu upa maw, EC hna nih hin kanmah nih kan thisen in kan cawkmi Khrihfabu a lo cu. Zeicah? Kanmah duhnak in kal seh, kanmah vote in kal seh. Sama a ṭha kan ti ning kan kal lai. Mizapi duh ning in kan kal lai. Cu kha bantuk Khrihfabu an um ahcun a rannak an chuak kan chimh. A rannak an chuak. A rannak an chuak. Kum thum kum li ah na chuah lo ahcun kha ni innchung kha na donhmi chiatserhnak, biaceihnak kha biakamnak hi Khrihfabu ah kai tel lai, ka chawva in kai tel lai, ka thlacamnak kai tel lai, ka rianṭuannak kai tel lai, bia an khiahmi paoh zeisi ka lung a tling ve ti ka si cu kan chim. Kha member chung nu paoh cu na duh lomi bia an chah zongah bia an chahmi paoh kha nai hrawm ve cang caah kha biachahnak nih nangmah zong chiatserhnak nih an nenh ve. Khuachia rianṭuannak in kaan awnh ve. Ah, hi an chahmi cu ka duh lo tuk eh. Hi an chahmi cu ka lungtling lo tuk eh na ti zongah hi Party hi bu chungah na um ahcun kha bu chung i an biachahnak kha na biachahnak a si ve cang. Zeicaah mi tampi vote in a kalmi si caah mi tampi vote biachahnak in rianṭuanmi si caah na duh duh lo zongah biachahnak nih an nanh ve cang. Kha bu kha a zapi in kha chiatserhnak nih cung nih a nenh cang. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Cucaah cun tuhnu kum khat in kum thum, kum li karlak ah hi bantuk pastor, hi bantuk hruaitu hna, hi bantuk Khrihfabu ah nu mah cu zeitluk nan Khrihfabu biakinn a ṭhat zongah, zeitluk nan Khrihfabu member nan tam zongah, zeitluk nan chawva tam i thil ṭha nan tuah i sifak hna nan bawmh hna i missionary nan tuah nih khe Laitlang lei ah nan tuahmi activity a tam tuk zongah tuhnu kum thum kum li ah hin biaceihnak a ra cuahmah lai. Kan chimhnak Satan riantuan a muihnak a ra cuahmah lai. Accident, thihlohnak, zawtfahnak, khuachia riantuannak, tlaihnak ti bantuk a tam cuahmah lai. Zeicaah? Kha bu chungah an um caah innka khan awnh ve. Kha bu nih an tuahmi paoh kha kai hrawm ve tinak si cu. Kha bu nih an tuahmi paoh kha ka lungtling ve tinak a si. Lung le tlin ve cang caah, nai hrawmh ve cang caah na duh duh lo zongah Satan khuachia biaceihnak nih Pathian biaceihnak nih zei si na nunnak ah legally tein rianṭuannak nawl an nei. Cucaah cun atu ah a ṭha deuhmi kan chim hna lai. Ruahnak kan chim hna lai. Hi bantuk Khrihfabu an um ahcun Khrihfabu member lak a hau lo. Pathian duhmi na si ahcun nangmah le na chungkhar te lawng in Bawipa thangṭhat. Amen. Na family kha Khrihfabu ah hmang. Na umnak na family kha Khrihfabu ah hmang. Mi zei ah a pehtlai hlah. Pathian lawng ha pehtlai. Bible ca kha zoh. Pathian cunglei zoh law nangmah kha Khrihfabu si u. Nan innchungkhar kha Khrihfabu si u. Cun nanmah lawng nan si lo hmanh ah nan innpa hna, nan hawikom hna kha kha bantuk Pathian a duhmi, Pathian bia tlaih ai tlaihmi hna kha hmunkhat ah Bawipa thangṭhat ṭi u. Hmunkhat ah thlacam ṭi u. Hmunkhat ah thazaang a pe u. Khakha inn ṭham ahcun nan himnak, nan luatnak a si. Hallelujah. Atu nan umnak khua Khrihfabu kha bantuk a um lo ahcun nan umnak sang, nan umnak state ah atu bantukin Pathian a duhmi, Pathian bia ningin ai hruai i Pathian bia ningin a kalmi Khrihfabu nan ngeih lo ahcun Khrihfabu ngeih kha ṭih hlah u. Khrihfabu in chuah kha ṭih hlah u. Nan damnak si. Nanmah te lawng asilole nan hawikom hna he, nan innpa hna he Pathian a duhmi hna hmunkhat te ah Bawipa thangṭhat u. Hmunkhat te ah Baibal ca rel u. Hmunkhat te ah Jesuh a rat lai kha hngak u. Cucu tu chu atu tunu kum thum kum li ah atu Khrihfabu tampi nih an tonmi si. A bikin thisen a chuahmi hna Cheuhra cheukhat thawhlawm raltuknak a hmangmi hna hrim cu zoh u, kum thum kum li ah hin Pathian biaceihnak Satan rianṭuannak tampi nan mit hmuh kuttong in nan hmuh cuahmah hna lai. Atu i cung i a kaimi hna, a min a thang i nan uar tukmi hna hi Bawipa a ṭhumh cang hna lai. Zeicah? Caan donghnak kan phak cang caah Bawipa biaceihnak a ra cuahmah cang lai. Vawlei clean up a tuah cuahmah cang lai. Hallelujah. Cucaah cun timhtuahnak ngei. Na Khrihfabu zoh. Atun umnak Khrihfabu zoh. Law in phungpha in aa hruaimi nan si ahcun, mipi duhnak a kalmi nan si ahcun, thisen a chuahmi nan si ahcun, vawlei nuamhnak activity puai in Khrihfabu a hruaimi nan si ahcun, minung duhning in, zapi duhning in puai kip activity concert ti a tuahmi nan si ahcun, Pathian minung na si ahcun kha bantuk khan um hlah. Atu cu tuu le meheh bantukin ṭhen caan a phan. Laimi tampi nih nan ṭihmi cu Satan nih an hlenmi hna kan chim hna lai. Bawipa nih a ka cawnpiakmi si. Kan unau sinah kan um lo ahcun si maw? Kan hawikom sinah kan um lo ahcun a si maw? Khrihfabu ah kan i pehtlaih lo ahcun sama chiatnak tong sual u sih law cun ṭhatnak tong sual u sih law cun thih lonak tong sual u sih law aho nih dah an kan ṭhutpi lai? Sama kan ruak zeitindah kan vui lai? Sama aho nih dah an kan chuah hnawh lai? Satan thih hawhnak su ka kha an tlaih hna cu tayi nazi ah hin ti Khrihfabu ah kan i pehtlaih lo ahcun tlangtla tu kan ngei la lo. Thutpi tu kan ngei la lo. Chuahhnawhpi tu kan ngei lai lo ti kha atu i Laimi tampi nih Khrihfabu member nan laknak a si. Zoh, a check hmanh u. Atu na Khrihfabu member sinak hi Pathian na duh taktak ruangah maw hika khin member na lak? Question hal kan duh. Pahnihnak. Hi Khrihfabu ah Thiang Thlarau rian a ṭuan. Hi Khrihfabu ah Jesuh Khrih a um. Hi Khrihfabu hi Pathian nih thlua a chuahmi a si. Pathian um bak tiah na ti ruangah maw member na lak? Rak a check men. Cun hi hi pastor hi hi Khrihfabu ah rian a ṭuanmi pastor hi Pathian caah zumh awk a tlak bakmi a si. Thiang Thlarau nih a hruaimi bak si ti ruangah maw member na lak? Asilole hi Khrihfabu hruaitu hna deacon hna hi EC hna hi an kan hruaitu Khrihfa upa hna upa hna hi Pathian an duh bak i Pathian thlancam bak rawl an ul bak i Pathian bia an rum bak i an kan hruai ning hi Pathian duhnak bak a si an ti caah hi Khrihfabu hi Pathian duh ning in an kan kalpi ti ruangah dah cu Khrihfabu ah member na lak. Rak a check hmanh. Member na lakmi khi kha bantuk ah a si men lai lo. Jesuh Khrih ruang ngaingai a si bak la lo. Mi tampi. Hi nan Khrihfabu ah Thiang Thlarau nan kawl caah a si men lai lo. Hi Khrihfabu nan laknak kha thlarau lei in ṭhanghphawh nan duh i Bawipa sunparnak ding caah tiah member nan lak lai hi ka zum tuk lo. A tam deuh cu nan khua hna an tam ruangah nan lak men lai. A tam deuh cu nan unau hna an um ruangah nan lak men lai. A tam deuh cu Khrihfabu um ciami hmasa hna, mi hmasa hna an si caah Khrihfabu a ngan caah a minthan caah asilole pastor hna PhD an si ruangah maw pastor hna zei si an degree a ṭhat ruangah maw mi nih an uar hna ruangah maw mi tampi member nan lak men lai. Khrihfabu cu matakhan hruai phung a si lo. Khrihfabu cu matakhan member lak phung a si lo. Atu cu caan donghnak kan phak cang caah caan donghnak kan phak cang caah hin kan tuahmi a ṭha lomi theih dih hau cang. A remh dih hau. Kum thum le kum thum le cheu, kum thum le kum li kan lak te ah hin timhtuahnak caan kan ngei. Kan umnak a ṭha lomi hlawtnak caan kan ngei. Kan umnak khua a ṭha lomi chuahtaknak caan kan ngei. Kan umnak state a ṭha lomi, a thurhnawmmi in chuahtaknak caan kan ngei. Taksa lei in siseh, rian kong in siseh, khuasak tuntuknak kong siseh, Khrihfabu kong siseh, kum thum le kum li kal te hi Bawipa nih caan sersiam ding, thlen ding in, i remh ding in, i ngaihchih ding in, sual ngaihchih ding Bawipa nih caan an kan zaangfah lio ti si. Hallelujah. Hi lio ah hin lawng na sal lo ahcun hi kan ngeihmi kum thum kum li te ah hin nai sersiam lo ahcun nai thlen lo ahcun Bawipa biaceihnak a rat tikah Sodom le Gomorrah bantuk in van in Pathian biaceihnak a rat tikah Noah chan bantuk in ti van ruah a sul tikah li ai hnin thlichia ṭhulal duh a rat tikah le thlarau chia hna nih full in rian an ṭuan tikah cun zamnak na ngei ti lai lo. Bawipa, Bawipa na ti zongah Bawipa nih innka a khar cang ahcun an let ti lai lo. Velngeihnak um lio caan ah, ngaihchihnak um lio caan ah hin zei si Bawipa sinah kir ding a si. Kan tuahmi ṭhatlonak stop in Pathian lei ah a mer ding a si. Caan tampi kan ngei ti lo. Cucu Khrihfabu kong ah ralrin pek kan duh hna. Cun nizan ah tlawmpal ka chim bantukin Thiang Thlarau nih rian tampi a ṭuan lai, an kan toih cuahmah lai i nan ṭam hal cuahmah lai. Bawipa nih an chawnh cuahmah hna lai. Bawipa nih fiannak an pek cuahmah hna lai. Thiang Thlarau mei alh khangh khi nan thinlung ah Thiang Thlarau mei alh cuahmah lai. Vision nan hmuh lai. Bawipa rianṭuannak khuaruah sinak nan teh cuahmah lai i nan nunning zia nan tuah tawnmi a tak le tak lo timi kha nan theih cuahmah lai nan nan or ai dang cuahmah lai. Nan i tinhmi ai dang cuahmah lai. Nan vision ai dang cuahmah lai. Biatak a cheukhat cu nan kawl cuahmah lai. Cu bantukin vawlei lei a kawlmi, vawlei a duhmi zong kha vawlei lei ah nan pil cuahmah lai. Satan nih an tlaih cuahmah lai, an pek cuahmah hna lai. End time cu Bawipa a duhmi caah Bawipa an hmuh cuahmah lai. An sinah ai langh cuahmah lai. Cu bantukin vawlei lei a kawlmi nih taksa domhnak a kawlmi nih khuachia nih a tuah cuahmah hna lai. An thin a hak cuahmah lai. Huatnak an ngei cuahmah lai. Buaibai duhnak, thahnawnnak an duh cuahmah lai. Thisen an ṭam halh cuahmah lai. Hrawh duhnak, thah duhnak, hlennak in an khat cuahmah lai. Cucaah cun nu le va hi nan zumhnak ai khah lo ahcun, Thiang Thlarau nan kawlmi ai khah lo ahcun, Bawipa ruangah ai ṭhenmi nan tampi te lai. Bawipa ruangah ai simi nan tampi te lai. Bawipa ruangah Khrihfabu zong Pathian biaknak, Pathian rianṭuannak zong ai dangmi nan tampi te lai. Cucu kan hmai ah kan ton dingmi si. Cucaah cun Bawipa nih ka fa, na ka duh taktak maw? Ka fa keimah caah na pasal na hlaw kho maw? Ka fa keimah caah na nupi na hlaw kho maw? Ka fa keimah caah na fale na kaltak kho maw? Ka fa keimah caah na rian, na business na kaltak kho maw? Ka fa keimah caah na umnak khua hi na tlaihchan tukmi na hawikom naa nuamhnak hi na kaltak kho maw? Keimah caah hin nun na ngamh maw? Keimah caah hin thih na ngamh maw? Keimah caah hin ningzah na ngamh maw? Keimah caah hin sifah na ngamh maw? Keimah caah hin harsatnak chung hi kal na ngamh taktak maw timi kan zumhnak a tak ma tak lo kha hneksak test kan si cuahmah lai. Keimah maw na ka thim lai vawlei? Keimah maw na ka thim lai na nupi na pasal? Keimah maw na ka thim lai na fale? Keimah maw na ka thim lai na business, na phaisa, na chawva? Keimah maw na ka thim lai na Khrihfabu timi kha atu ah Pathian fale sinah Bawipa nih Thiang Thlarau an toih hna lai i an chawnh hna lai i zanmang in siseh, thinlung ruahnak in siseh, ṭamhalnak in siseh, Bawipa nan sinah mekhun an tuah cuahmah cang hna lai. Cucaah cun mi tampi tahchunhnak ah nan nupi le nih Jesuh an kawl lo, nan pasal le nih Jesuh an duh lo i bata i biaknak menmen ah an i tel, rian an ṭuan, thla lawng an cam, biaknak sawsawh lawng an si ahcun nan re a thei cuahmah cang lai. Zeicah? Vawlei lei aa tlaihmi zong kha vawlei lei ah an pil cuahmah lai. Cucaah cun nu le va hi siknak, buainak, ṭhencheunak a ra cuahmah lai. Cucu mi nupi nai duh ruang si loin, mi pasal na duh ruang si loin, tlangval he nai duh ruang si loin, nungak he nai duh ruang si loin, vawlei lei chawva na kawl ruangah na ṭhen si loin, Pathian nih an kawh ruangah, Pathian nih kum thongkhat pennak chungah luhpi an duh ruangah, Pathian nih 666 number le Antichrist number, Antichrist uknak ah hin luatter an duh ruangah zei si na hlawt dingmi, na kaltak dingmi tampi kha Bawipa nih an fialmi ruangah khan nu le va zumhnak ai khah lomi cu, nu le va ai bawm kho lomi, Bawipa a kawl lomi cu nan innchungkhar vainam kha ṭhencheunak vainam a ra cuahmah lai. Jesuh nih a chim bantukin keimah cu vawlei ah hin zei ṭhencheunak vainam a rami ka si. Keimah ruangah u le nau an i ṭhen lai. Hawi le kawm an i ṭhen lai. Nu le va an i ṭhen lai. Nu le pa le fale an karlak ah ṭhennak a ra lai a timi kha atu end time ah kan ton cuahmah dingmi thil a si. Hallelujah. Cucaah cun nu le va thazaang pek kan duh hna. Caan a nai tuk cang caah, caan a nai tuk cang caah zei dangdang nak nan nuva tein biatak hi kawl u. Nan nuva tein thlacam u, ruah u. Nan nuva tein Khrihfabu ah buai ti hlah u. Nan nuva tein biaknak tlaihchan hlah u. Nan nuva tein phungphai tlaihchan ti hlah u. A tak a simi kawl hmanh u. Nan nuva tein thla cu mu rawt u law a tak a simi kawl u law Thiang Thlarau innka on u law Bawipa nih biatak lam ah an hruai an hruai cuahmah hna lai. 666 sahrang hremnak le antichrist uknak ah an kilven hna lai i kum thongkhat chungah an luhpi hna lai. Cu bantukin a cheukhat cu Bawipa nih an kawh ko hna nain a fak bikmi hremnak ah luatter an duh ko nain na fale na kaltak khawh lo ruangah maw, thangchiatnak na ṭih ruangah maw, soiselnak na ṭih ruangah maw, na pasal na nupi na kaltak khawh lo ruangah maw, na rian na business na khua a nuamhnak na kaltak khawh lo ruangah maw, biakinn a ṭhatnak na kaltak khawh lo ruangah maw, Jesuh nih an kawh ko lai nain, Thiang Thlarau nih an kawh ko lai nain, kei si, vawlei nih a chuahpimi harnak na ṭih ruangah yes na ti lo ahcun a fak bikmi hremnak ah luatnak himnak lam an sualpiak lai lo. Cucu tuzan ah ralrin pek kan duh hna. Nu le va zong Jesuh ruangah tampi ṭhennak kan ton lai. Atu Laimi tampi nu le va nan zumhnak ai khat lo cu. Thiang Thlarau rian a ṭuan ning ai khat lo cu. Inn khat nan um nan um ṭi nain biakinn pakhat ah nan pum ṭi nain Baibal ca pakhat nan tlaih ṭi nain rian nan ṭuan ṭi nain Thiang Thlarau nih nan nunnak ah rian a ṭuan ning ai dangmi tampi cu. Nan zumhnak ai khat lomi a tampi. Nan nan tirawl nan ṭam halmi Pathian bia ai khat lomi a tampi. Khakha tuhnu kum thum kum li ahcun tuhnu kum thum kum li chung ahcun ṭhencheunak a chuak cuahmah lai. Na pasal nih zeise bu dang kal hna a duh te lai lo. Na pasal nih mah lawng chungkhar Pathian thangṭhat a duh ti lai lo. Cun na nupi zong nih zeitin Pathian dang Khrihfabu dang ah maw cun Pathian kawl maw Thiang Thlarau in khahnak dingah rawl ulh thlacam hna kha zeitin a duh lomi ai ṭhuan kho lomi a kal kho lomi nan tampi te lai. Zeicaah Satan ai hnawh tuk cang. Jesuh Khrih le Thiang Thlarau zong fak tuk in an kan toih lai caah mi tampi hi Bawipa in an chawnh cuahmah hna lai. Pathian duhnak a kawlmi, thla a cammi, a ṭamhalmi nan sinah nan vanmi hna an langh lai. Thiang Thlarau nih an toih cuahmah hna lai i na duh tukmi kha na duh ti lai lo. A hlat i nai pumh tawnnak zong na duh ti lai lo. Na um tawnnak khua zong na thla tla ti lai lo. Cucaah cun lamdang in kal kha, a thar in kal kha an fial tikah cun nangmah nih Jesuh Khrih ruangah zeizong vialte na kaltak dih khawh hau. Amen. Jesuh na duh taktak ahcun Jesuh caah thih ngamh, nun ngamh kha en ṭham ahcun kan na nunnak, na luatnak a si timi kan ton hnga dingmi chungkhar kong tuzaan zong thazaang pek kan duh hna. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co seh. Tuzaan ah ka chim bantukin nan chuahtak dingmi khua, nan chuahtak dingmi state, nan khuahtak dingmi sang, khuapi ah um lo hi kan himnak a si te lai. Khuapi chuahtak hi Lot bantukin chuah caan kha kan phan cang. Lot bantuk i ramlak ah lo ah um caan kan phan cang. Khuapi ah hi khuanuam khuaṭha hi Sodom le Gomorrah bantuk Bawipa nih a hrawh cuahmah cang lai. Cucaah cun timhtuahnak kum thum kum li te kan ngei. Hi kum thum kum li te hi a biapi taktakmi caan kan ngeihmi a si timi philh hlah usih. Hi kum thum kum li ah timhtuahnak a ngei khomi, hi kum thum kum li ah Pathian a kawlmi Thiang Thlarau innka onhmi Bawipa nih luatnak an pek cuahmah hna lai. Asinain zei a rel lomi, a lung a ngenmi, vawlei nih a tlaihchan a tlaihchan tukmi, nuamhnak a tlaihchan tukmi, chawva a tlaihchan tukmi, a thinlung a ngenmi Noah chan bantukin zeihmanh a cang lai lo. Ni a tlang ko lai, rian kan ṭuan ko lai, kum ai thleng ko lai, hruaitu kan i thleng ko lai, nau kan ngei ko lai, chungkhar kan ser ko lai, kan ding ko lai, kan ei ko lai. Nupi an ṭhi ko lai, pasal an ngei ko lai, puai hitihin vawlei cu a kal peng ko lai tiah mi tampi. tampi nih timhtuahnak an ngei lai lo. Bible degree ah pei cu kan cawn cu, kan doctrine cu mati hin a si, ti tin pei kan cawn cu mi tampi nih an zumhmi a si. Bawipa nih an kan himh ko lai, thinphan a um lo. Tiah timhtuahnak a ngei lomi cu a caan a za cang ti lai Pathian nih vuk rian a ṭuan tikah cun a dih ko. Ee, tuzaan i ka chimmi kha ee a rak chim ko kha ta. Ka rak theih ko kha ta. Ya mah lio te ah khan ka rak ngeih ve ko lo. Ya mah lio ah khan ka rak theih ko ṭung zeicah dah ka thinlung a hah ee. Bawipa nih pei tuanpi ah a ka rak theihter ko kha. Hi a fapa hmang in pei Bawipa ka zaangfah ko tiah na kun len caan kha mi tampi a phan te lai. Cucaah cun ralrin tu tuzan hi ralrin kan pekmi hna cu si. Pathian nih rian a ṭuan hlanah thil a tuah hlanah a sal le profet hna, a lamkaltu hna, a thlahmi hna thawng an kan thanhter hmasa lengmang. Hallelujah. Tuzaan hi Bawipa ai ah Jesuh Khrih ai ah Lai miphun tampi nih an theihnak ding caah Bawipa nih a ka thlahmi, a ka fialmi ka si tim tuzaan ah theihter kan duh hna. PhD nih a hlenter hlah u. Doctrine a hlenter ti hlah u. A fimmi, a thiammi, marummi a hlenter ti hlah u. Jesuh cawnpiaknak a tlaih u. Khrih zultu hna cawnpiaknak a tlaih u. Bia an phuanmi a tling lai. Baibal i an chimmi vialte hi an kan capomi a si lo, an kan dehmi a si lo, tuanbia sawsawh a si lo. Nangmah le keimah nih kan ton dingmi a tak in kan ton dingmi a si timi tu caan ah theihter kan duh hna. Hallelujah. Cucaah cun thlacam a biapi tuk. Thaizan ah maw ka van chim ṭhan te dingmi cu zeitindah hi a fak bikmi hremnak in kan luat lai? Hi a fak bikmi Antichrist a rat tikah zeitindah kan tuah lai? Cun hi a fak bikmi kum, kum thum kum li chungah hin taksa lei in kan pawcawmnak kan tuahnak ding caah zeidah kan tuah lai? Atu kum thum kum li ahcun 666 number a rak ra lai i dor hohmanh nan caw kho ti lai lo. Sizung hohmanh nan kal kho ti lai lo. Cun uh, zei kan ti lai? Bank ah phaisa nan thoh kho ti lai lo. Phaisa zong nan kua kho ti lai lo. System nih an kan tlaih dih lai i cawlcang kho loin an kan tuah dih lai i, i phone ti bantuk zong lai lak kan duh ah mei zong lak kan duh ah ti zong lak kan duh ah sik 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 nih an control dih cang lai i zeihmanh kan tuah kho ti lai lo. Cucaah cun hi 666 control nak ah le antichrist uknak ah hin zeidah kan tuah lai kan luat lai? Khuazei ah dah kan kal lai i kan luat lai? Cu a fak bikmi hremnak ah hin thlarau lei in zeitindah kan i timhtuah lai? Taksa lei in zeitindah kan i timhtuah lai i hremnak hi kan luat khawh lai timi thaizan ah maw kipzan ah maw Bawipa nih an kan zaangfah ahcun ka chim te lai. Bawipa nih tuzaan kan chimmi amah nih sunparnak co dih ko seh. Ka chim cang bantuk in keimah cu a chim Bawipa fialmi a chimmi men men ka si i zeihmanh ka tuah khawhmi a um lo. Zeihmanh ka tlinter khawhmi a um lo. A tlintertu cu a ka fialtu, a ka kotu, a ka thimtu ka Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng a si lai. Cucaah cun nangmah zong thla cam ve. Amen. Ka chimmi hi ngeih sawh lawng ngeih loin James nih chim bantukin a bia nan theihmi hi tuah u, a nunpi u, a tak in theitlai seh. Hallelujah. Nang zong hi na theihmi hi Pathian bia na theihmi hi a tak in tuah ve. Nunnak a si, damnak a si, luatnak a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tucaah zohmi vialte Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Thiang Thlarau nih nan nunnak nan chungkhar ah rian ṭuan ko seh. Thiang Thlarau nih in cawnpiak ko hna seh, in bawm ko hna seh. Bawipa nih nan rianṭuannak, nan um nan kalnak ah an kilveng ko hna seh. biatak an theihter ko hna seh. Thiang Thlarau nih cawnpiaktu ṭhalo hmaan lo Satan hlenthawinak chungin an kilve ko hna seh, an bawm ko hna seh. Atu i kan hmai kan ton dingmi 666 sahrang le a fak bikmi hremnak ah hin luatnak lam an sualpiak ko hna seh. Teinak lam himnak in pe ko hna seh. Cu lawng zong si lo kum thongkhat pennak ah hin nangmah le na chungkhar tling tein Jesuh nih an luhpi ko hna seh. Jesuh min thluachuahnak kan pek hna. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A ka zohtu vialte nan cungah kaa lawm tuk hringhran. Tuzan ah thluachuah nan co ahcun mi tampi nih an theih khawh ve nak ding caah ti hi nunnak damnak luatnak an hmuh khawh ve nak ding caah tuzan ka chimmi hi share nak in rak thazaang rak chuah ve u law timi kha sawm kan duhmi hna cu si. Bawipa nih a rem ti si ahcun kan i tong ṭha te hna lai. Nan za tein mangṭha u.